De Literatur ass e Festival an der Beetebuerger Gemeng, deen dofir do ass, d'Freed um Liesen ze vermëttelen. Mir wëllen u sech de Leit d'Liesen nobréngen, se fir d'Liese begeeschteren, fir Bicher begeeschteren, awer mir wëllen och, dat se d'Auteure vun de Bicher kenneléieren, dat se kënne mat deenen diskutéieren, u sech eng Begéinung vu Literatur mat de Leit. Esch 22 steet och ënnert dem Motto Remix Europe, also Europa nei denken, Europa duerchmëschen. A wéi kann een dat besser maachen, wéi och iwwer d'Literatur, iwwer d'Texter, iwwer dat, wat ee schreift. An dovu wëlle mer profitéieren, och zu Beetebuerg am Kader vum Literatur, wa mer e Jugendliteraturpräis hunn, wou vill Texter erakommen aus Europa, vu Jonken aus der Groussregioun, vu Jonken aus Portugal, aus Italien, vu Kaunas, dat ass natierlech dat, wat mer wëllen. Da kann een déi Texter och eng Kéier gutt duerchmëschen, och mat Hëllef vun enger kënschtlecher Intelligenz. An dann ass et ganz spannend, herno ze kucken, wat kënnt dann vun Text dobäi herno eraus. Beetebuerg ass natierlech och bekannt duerch säin Märchepark an am Märchepark hu mer e ganz bekannten, dat ass eise Ris, dee läit do zanter Jore. Jiddereen huet Erënnerungen, dee mol am Park war, un de Ris, dat deen do louch, ass op e geklotert, ass vläit op em erofgerutscht an de Ris steet fir de Parc Merveilleux. A mir hunn eis ëmmer gefrot, wat mécht dee Ris eigentlech déi Zäit, wou wou keng Leit am Park sinn, wann et owes ass, geet en op d'Rees. An hu mer geduecht, wa mer Literatur am Mëttelpunkt stoen hunn am Joer 22, wär et vläicht och eng gutt Geleeënheet, där Fro nozegoen, Wat mécht de Ris, wann en net am Park läit? An dofir wëlle mer e Projet maache mat alle Generatiounen, wou jidderee seng Gedanken, seng Ideeë kann erabréngen, wat dee Ris dann mécht, wann en net am Park ass. An aus deene verschiddenen Iddie, Geschichte wëlle mer eng Geschicht maachen, De Ris geet op d'Rees. Dat ass ee vun eise Projeten. Dat soll eng BD ginn, eng Geschicht ginn. Dat soll awer och e Parcours ginn duerch eis Gemeng mat Statiounen, wou de Ris dann ënnerwee ass, wann en net am Park ass.